Maanna aallakaatitsivitsinni tikilluaqqussavagut Vittus Qujaukitsoq taavalu aamma Sara Olsvig tamassa. Qujanaq. Sara, siullermik oqallinnermi innuttaasut tusarniarneqarnissaat Inuit Ataqatigiinni pingaartinneqarpoq, sooruna? Uranisiortoqassappat, uranimilluunniit akulinnik taamatut oqartarpoq, piiaasoqassappat, avatangiisitsinnut annertuumik sunniuteqarnissaa pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, innuttaasut peqqissusaannut sunniuteqarsinnaavoq, aammalu Inuit Ataqatigiinni ullumikkut erseqqissumik oqaatigisarput tassaavoq, tunngaviusumik naleqartitanut una pineqartoq tunngavoq. Taamaammallu innuttaasut soorunami isumasiorlugit uani peqataatinneqartariaqarput. Taamaattoq kisianni amerlanerussuteqartut aalajangereerput, taanna ataqqineqartariaqannginnerluni. Ullumikkut piviusoq takusinnaasarput tassaavoq innuttaasut avissaartuupput, politikkikkullu aamma avissaartuuppugut. Aatsitassarsiornermullu politikkimik patajaatsumik pilersitsissagutta, taava innuttaasut peqataatillugit politikkikkut aalajangiisariaqarpugut. Taamaammallu ullumikkut atukkagut tassalu patajaanngitsumik ingerlatsineq taanna qaangissagutsigu innuttaasut peqataatinneqartariaqarput. Vittus Qujaukitsoq, naalakkersuisooqatigiit tungaanni sooruna innuttaasut tusarniarneqarnissaat tunuarsimaarfigineqartut imaluunniit pisariaqarsorineqanngitsoq? Isumaqarpunga taanna ilumuunngitsoq, tassami innuttaasut akuutinneqarnissaat pillugu Naalakkersuisut aatsitassanut suliniutinut akulerutsitsinissamik annertuumik innuttaasut ilisimasanik teknikkikkut allarpassuartigullu paasisassarsiornermi periarfissinneqarnikuupput. Aamma periutsit aamma ersarissut tassani oqariartuutigisagut innuttaasut tusarniarneqarnissaannik imaqartut aamma pitsanngorsaassutigineqarnikuupput, taamaattumik una innuttaasunik akulerutsitsinnginnissamik oqaluttoqarnera tunngavissaqanngilaq. Akerliussutsimik takutitsinermi amerlasoorpassuit oqarput paasisaqarusuppugut, tusarniarneqarusuppugut, tamanna ataqqineqartariaqannginnerluni. Isumaqarpunga innuttaasut ullumikkut periarfissaqarluareersut paasissutissanik noqqaanissaminnik. Nittartakkami takuneqarsinnaapput suut ukiuni kingullerni annertuumik paasissutissat katersorneqarsimasut. Aammalu siaruarterisoqarput. Assersuutigalugu nunaqarfimmiut amerlasoorpassuit amerlanerpaartaat nittartagaqanngillat. Tamakkua paasisaqarusunnerat nittartakkat avataatigut pissusissamisuunnginnami. Periarfissittuumik oqaaseqarnissannut oqassagaluarpunga taava TV-kkut, raatiukkut aallakaatitassiortoqarpoq, naqitanik annertuunik siaruarterisoqarnikuuvoq, taamaattumik tassuunakkut internetsimut periarfissaqanngitsut malinnaatinneqarput periarfissaqartinneqarlutillu. Sara Olsvig, ilanngutassiami uani takuarput nunarput aningaasameertorujussuaq. Minnerunngitsumik Narsaq eqqarsaatigalugu allaat ilaatigut suliffissaqannginneq peqqutigalugu eqqaavissortoqartariaqarsimavoq. Aatsitassarsiortoqarnissaanit aallartittoqartariaqannginnerluni suliffissat eqqarsaatigalugit massakkut pisariaqartitsisoqarmat. Isumaqarpunga Naalakkersuisut massakkut akisinnaasariaqartut Narsaq Kujataalu qanoq ineriartortinniarnerlugu. Ullumikkut aamma Naalakkersuisut aperivagut, imaannerpa uranisiornissaq neriorsuutigigaat. Tassami avatangiisinut peqqissutsimullu sunniutissaa suli takunngilagut. Aamma kinaluunniit neriorsuisinnaanngilaq ammaasoqassasoq. Taamaammat uagut oqarpugut inuussutissat allat, inuussutissarsiutit allat massakkut piaartumik ineriartortinneqartariaqarput nunalerivup annertunerulernissaa, savaateqarnerup, aalisarnerup pitsaanerusumik Kujataani aamma ingerlanneqarnissaa, nutaaliornerit aqqutissiuulluarnerunissaat, assigiinngitsutigullu isumaqatigiissutigisinnaasatsinnik aatsitassarsiorfinni uranitaqanngitsunik ammaanissaq. Taanna isumaqarpunga pimoorunneqartariaqartoq, ilumut isumaqaraanni innuttaasut ajunnginnerusumik atugaqalernissaat uani pineqartoq. Taamaammat Naalakkersuisut erseqqissumik akisariaqaraluarput imaannerpa uranisiornissaq pinngitsuunngivilluni ammassasoq neriorsuutigigaat. Vittu, naggataata tungaatigut. Oqaluuserisaq una ullumi ullaap tungaani oqaluuserineqartoq maajip arfernganni aappassaaneerneqarluni naggataarneqassaaq. Taava tamatuma kingorna qanoq alloriaqqittoqassava? Tassa uani ullumi oqaluuserineqartut sisamaapput, siulliit marluk tamat nunani tamalaani aalajangersakkanut tunngasuupput, aammalu kingulliit marluk inatsisinut nunatsinnut atulersinneqartussanut Inatsisartut oqaaseqarnissaannut tunngasuullutik. Ukua uranimik taasititsinissamut apeqqutit kingusinnerusukkut immikkut sammineqartussaapput, aammalu suli apeqqut suli tikinneqanngitsoq uaniilluni qanoq radiop qinngornerini akulinnik annertutigisumik akoqartussaanerannik apeqqut taanna aamma immikkut sammineqartussaassalluni. Naatsunaatsuaqqamik. Taava qaqugu aatsitassarsiorneq uranitalimmik aallartissinnaassava? Uani siornaassuakkut 2013-imi oktoberimili uranimut akulinnik qinngornilinnillu nalunaarut saqqummiunneqarnikuuvoq tassanilu aporfiit suunersut ersarissumik oqariartuutigineqarnikuullutik maannakkut suliassat tamakkununnga tunngasut naammassigajalerput, taava qaqugu aallartittoqarsinnaassavat? Aallaavigalugit. Oqaatigisinnaanngilara qaqugu aallartittoqassanersoq kisianni maannakkut Namminersorlutik Oqartussat inissisimaffiat piginnaasatigut ima annertutigilertussaavoq Inatsisartut upernaakkut ataatsimiittoqareernerani ingerlariaqqinnissamut toqqammavissut pitsaanerulissallutik. Suli qularnanngitsumik eqqartuussagassaqangaatsiartoq malunnarpoq. Vittus Qujaukitsoq kiisalu Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu.